Sanibonani Maswati lamahle emagumbini lamane umhlaba, kuto tonke inkhalo telivela kaNgwane. Ngiyanivusela Maswati lamahle, lonivuselako ngivelapho kaMamba sibongo. Sitawuma ke simele ukuthi bantu bangene, sitocala ukukhulumisana kulesihloko sethu lesinaso namhla la sibuka khona tibalo. Labanye bayamangala ukuthi hawu, singakhuluma ngetibalo kwente njani? Ngawuchaza ke ukuthi kuya ngani ukuthi masibuka ipolitiki elivela kaNgwane funa siyifakele emafalkiki, bese siyibuka ngendlela yokuthi sitati letibalo ukuthi tichaza kuthini. Lo mlabalaba noma ke le nangasiye mlabalaba, le chess game lesiyidlalako, tithini letinombolo ukuze sikhone ukukuthola lokhu lesikufunako Maswati lamahle. So ke ndangibeketelela Comrade Stark, ngoba mina ngiboni lapha ngesheya ka Facebook, udangitshela naselungele ukuthi ngingachubeka nayo ingcoco yanamhla kusihlwa le kusemini nyalo lo ngikhuluma lapha la ngikhona khona even laseMelika. Comrade Stark. Yeah, I think let's just wait for a minute, then we start, Comrade. Oh, bese siyaqala, Comrade Velaphi. Just a minute. Ndawuva ngawe mholi, naso ufuna sicale uvele ungitshele ngidase ngiyavele ngenta njalo. Okay. No, I think singaqala. Asicala, I think the number is fine to start. All right, siyabonga kakhulu mholi wami, ngiyabonga kakhulu Comrade Stark. Phindze ngivusele eMaswati lamahle kini nonke ngetigaba tenu kulo lonke live la kaNgwane. Lonivuselako njengoba bese ngishito, mina ngingivelaphi ngwakaMamba sibongo, ngwekutalwa esithobelweni khona lapho ekhaya even laseSwatini kaNgwane. Ngiliswati nje, ngikhulele khona eSwatini, ngifunze khona, ngisebenze khona, ngahlala khona impilo yami cishe yonke, ngiyatati tinkundla ukuthi yini. Lesitakukhulumisa ke namuhla, ngitawucela nje lokuthi sathi lokuthi sitawuba nalo lithuba lekuvula tincingo lekwekuthi ukhone kushayela. Inombolo ke lotashayela kuyo ngitakuniketa wena losekhaya mase kufike kuleso sigaba sekuthi ushaye ucingo ubude lokho lofuna ukukubuda, noma ke ubeke wakho umbono, njengoba lana siyakhulumisana. Le ngitakucela ke ngilokwe ukuthi sibe nako etingcondvweni tethu lokutayela kulalela umuntu lomunye nakakhuluma. Njengoba nami nje ngitawube ngikhuluma la, ngibheke ukuthi nilalele kuthi ngithini, nani nase kulithuba lethi kukhulume nini ngitawulalela ukuthi nithini Maswati lamahle. Kumcoka ke loku masenda ipolitiki lokuthi sikufunze lokuthi ungedi endzabeni sowuvele unema decisions thite ngalendzaba letawukhulunywa, uyivule lengcondvo yakho, uyivulele ukuthi uve lokuthi kukhulunywa ngani ngendlela lesingasho ukuthi iyakwenda ukuthi ugcine sewuba nako kuyati lento lokhulunywa ngayo ukuthi iyini, ngekuthiwa ngesingisi i-comprehension noma ke i-understanding. Ngawutama ke noma sikhulumisa indzaba lesime kakhulu emthethweni nasemthethweni sisekelo welive lobhalwe ngesilumbi nangaso Siswati. Ngawuzama ukuthi ngikhulume Siswati kuze kuthi lonke liswati nabo gogo nabomkhulu emakhaya basive ukuthi sithini mbambamba. So sihloko sethu ke sanamhla sithi the mathematics of tinkundla, who holds the power to govern. Lokusho ukuthi Nasibuka tibalo noma ke indlela yokusebenza kwetinombolo eParliament, emandla ekubusa live akuphi mbambamba? Ngidawucala ke eMaswati lamahle kwendvulela lenkulumo ngekuchaza lokwekuthi masikhuluma ngekubuswa kwelive sikususelaphi lokho futhi sisho kuthini. Kubuswa kwelive, Maswati lamahle, kuthathelwa ekuthenini live linebanikati balo. Banikati ke belive esikhatsini lesinengi kuba ngilabantu labaphila kulelo live, lokusho ukuthi the people, labantu bonke sebahlanganiswe ndzawonye kuthiwa live labo leli. Ngiko nathi kuthiwa sisive semaSwati. Alisilo live lemntu munye longalugodla athi konke kwakhe. Live lemaSwati asa onke ahlangene akha nakulokuthiwa it's a nation state, losho ukuthi sive lesi lesi distinct noma ke lesehlukile kuletinye tive letikhona emhlabeni. Emandla ke ekubusa lelive funa achamuke kulabantu bakuleso sive, ngekuthi ke ngeke sonke sihlale ndzawonye sihole live sonke sibe baholi balo. Siyaye sibese ke sisebenzisa emandla ekukhetha, ngesilungu kuthiwa the vote, noma ke emandla e-ballot box. Lamandla ekukhetha ngemandla lesiwasebentisako ukuthi sinikete labo labalidlanzana labancane labangasimelela ukuthi wo njengoba ngeke sikhone kulibusa siliphathe sonke kanye kanye lelive, kodwa lona lethu sonke, kungcono sinike nine bomake nabobabe, majaha nabosisi, ukuthi sibukeleni lelive. Sinika njani ke lawo mandla? Siniketa ngekuthi sinivotele ngendlela yenthando yelinengi, lokusebenzisa naku lokuthiwa i-democracy, ukuthi njengoba sibanengi nje masihlangene savumelana ukuthi umqondo longuwona utasisebentela umqondo welinyenti lethu, sihamba ngalomqondo welinyenti lethu, sitawukhetha ke bomake nabobabe, bosisi nabobhuti labatasimelela ukuthi konke lokwenteka kulelive ngesigaba semthetho, ngesigaba setimali telive, ngesigaba semnotfo welive, ngesigaba sekuvikeleka kwelive, nangesigaba setinsita telive kwekuthi sikhone kuphila. Mawuye esibhedlela uthola imithi, bantfu bethu bahambe baye etikolweni letiphilako, kube nemigwaco eveni, kube netinsita tekulima, sikhone kungena emasimini silime sibe nekudla, kubete loswelako. Nato tonke nje tinsita lesitidzingako takhiwa ngalomnotfo lesinawo silive, le kungumnotfo wethu sonke. Mangabe live lethu neligolide lethu, lelo golide. Mangabe live lethu line madayimani ethu, lawo madayimani. Mangabe live lethu linemhlaba wethu, lowo mhlaba siwusebenzisa ngendlela yokuthi kukhone kwakheka kusime lelive lethu njengoba singemaSwati. So ke labantu lesibakhethako sibakhetha nga the power of the vote. Kungako ke kumcoka ukuthi sathi lokuthi livoti lethu, our vote is our power to govern, losho ukuthi kuze sikhone kulibusa live silibusa ngalabantu lesibavotela. Limcoka ke kakhulu livoti kunoma ngangiliphi live lelikhona emhlabeni, ngoba lisho lolokufunako wena, ngilo lolu exercise ukuthi kuze live likhone kusebenta lichubeke liye embili. Manje ke nase sibuya ke esigabeni selivela kaNgwane, kufuna siconze kahle, maSwati lamahle, lokuthi nasicathaniswa nalamanye emave emhlaba lenawo asebenzisa indlela yekufaka abantu etikhundleni tekubusa live, the power of the vote, liyasebenta yini lelivoti nasifika esigabeni selivela kaNgwane? And ngiko le ngitokuchaza namhla mnelana kwekuthi ngaphasi kwale luhlaka lwetinkundla lwekubusa live lwakhiwa inkosi Sobhuza ngeminyaka wanga 1978, ngingasho ngalokugcwele kwekuthi livoti lemaSwati alisebenti lide emandla. So nabanethembisa ukuthi hambani niyovota, banithembisa. Livoti lokukhanya kwekuthi lilihoboshi. Uyabona nje nawudla emantongomane, uyawuthi nawuqupha lapha endishini ubheke ukuthi lamantongomane lowadlako atawuba mnandzi sibili. Kodwa akhona emantongomane osinawuqupha, uthi nawuthi uyalivula ukhanze leli ntongomane leli lilihoboshi, lide leli ntongomane longalidla la ekhasi. Tinjalo ke tinkundla tiniketa livoti lelilihoboshi, lelide leli ntongomane lakhasi, losho ukuthi livoti lelide lamandla lokuthi labantu labanikhethile bete lamandla ekubusa lelive ngendlela lesiyibhekile ukuthi balibuse ngayo. Kungako noma ungamikisa abani etinkundleni, it's not the quality of the person leyinkinga, it is the lack of substance of the vote that is a problem, ngoba leli vote lenibakhetha ngalo labantu lide lamandla ekubusa live lonke livote emhlabeni lefanele libe nayo. Nasibuka nje lamanye emave, noma iSouth Africa, noma US, noma Italy, noma bobani, bantu nabayovota bavotela uhulumende lotawukhona kubaphasa, ababusi abe nemandla la langiwo ekubusa live. ESwatini akusinjalo. Yini ke kungabi njalo? Sizathu sekuthi kungabi njalo ukuthi nga1968 live malithola mazibuse mangisini, live aliniketwanga inkosi Sobhuza kwekuthi uyawulibusa ayedvana nebakabo noma ke nemndeni wakaDlamini le kunginamhla uphethe eSwatini. Emangisi live alibuyisela emaswatini aonke ngekuqonza kwekuthi lelive alisilo laSobhuza nemndeni wakubo, lelive lemaswati onke asaphelele. Kungako nga-1968 live labuyiselwe emaswatini, maswati atfola mazibuse ne-constitution lewaniketako emandla ukuthi nanikhethile lo hulumende lenimkhethile uyawukwenta lokhu lokuyintsandvo yenu, noma ke lokuyintsandvo yelinyenti, i-majority emkhathini wenu. 1968 lo. Umndeni wakaDlamini ke ngekubona kwekuthi emaswati aya ngekufundza, aya ngekuvuleka emehlweni, nga-1973 wase ubona kwekuthi kungcono ujube lowo mthetho sisekelo ucithe. Nasingabeka ngesilungu singathi the royal family in Swaziland waged a coup d'etat against the people. Yachithwa i-constitution yamazibuse yelive lakaNgwane nga-1973. Nayichithwa ke le constitution nga-1973, kwachithwa kwabulawa naleli voti lakho lelinemandla, losho ukuthi leli ntongomane lakho lebo ungalikhanza ulihle uve kuthi udle emantongomane lathathwa ngaleso sikhathi, nase niniketwe emahobosha. Ngalesikhathi ke lamantongomane sekukhanya ukuthi lala ngona sibili acithiwe, kuze kube nginamuhla lawo mantongomane solo emaswati akaladi nje liswati, emaswati akawadi emantongomane thamnanzi njani nekuthi ayini, ngoba lamandla lathathwa nakuthathwa leli voti nga-1973 lisuswa lakini nina emaswati, akazange aze abuyiswe emaswatini. So nga-1973 naka lokwekuthi makwentiwa le coup, kuthathwa lo mbuso ngemandla, kwentiwa umbuso wamandla ngengwenya lesolo sikuwona namuhla, ngoba ngifuna emaswati akuqonzisise kahle ukuthi solo sisembusweni wanga-1973, solo siphethwe yi-decree yemuntu munye, yendvodza yinye leyavuka nje ekuseni, yatenwaya seyithi awu, seyitawuthatha onke amandla abuye kuyo nemndeni wayo. Solo sibuswa ke ngileso sinqumo loso sanga-1973, lide sine constitution yanga 2005. Ngawufika nalapho ukuthi le constitution ngisho ngani ukuthi ing 1973 le constitution, solo inglo 1973 lo wathatha lamandla elivoti wasusa kithi. Ngenxa yaloko ke emaswati nyalo eSwatini noma angakhetha kwani abe nemajority eParliament la kungikhona kuphela labangakhona kukhetha khona, kodwa live liphethwe iminority. So masikhuluma ngetinkundla, Sikhuluma ngembuso welidlanzana leliholwa ngumndeni wakaDlamini wakabo Mswati wesithathu. Mswati wesithathu uyinhloko yalowo mndeni loyo. EmaSwati ke funa kucondzisise lokho. Masikhuluma ngetinkundla, sikhuluma ngembuso welidlanzana, minority rule. Le majority nelivoti layo doesn't matter in the broader scheme of things, ngoba letincumo tekuphatha lelive, letincumo tekuthi imali telive atibhekephi, atisetshenziswe njani, atisetshenziswe ngubani, tiye kuphi, atisito tincumo letithathwa imajority. Ngiyethemba, Maswati lamahle, niyangiva ukuthi ngithini. Nale budget yelive nayakhiwa, ayakhiwa imajority. Siyati ke ukuthi konke lokho kuyenteka nakulamanye emave, vele ibudget yakhiwa ngema technocrats, kube njani, kube njani. Kodwa lokumcoka ngilokuthi kulawo mave nase yakhiwe le budget, imikiswa lapha endlini yabaye sikhulu, la kunalamavoti laphilako khona, emavoti lanemandla kangangoba mangabe le budget ingayendi sense, bangayijikisa, bathi asiyifuni le budget le kanjena, ijikiseni, hambani yoyakha kabusha. Ngakubuta nyalo kwekuthi hamba ubabute bonke lele bake baba khona ePhalamende namuhla ukuthi ngiyiphi ibudget labake bayijikisa nje vele baphumelela ukuthi cha, siyijikisile, sayimisa yonke le budget, sayimisa ibudget ye-army yangabi inkulu kunalamanye ama-budget, sathi kube nebudget lenkulu yetemfundo, kube nebudget yekuvusa i-university yakaNgwane lefile, kube nebudget yokwakha imigwaco, kube nebudget yemadamu. Basitshele ukuthi banawo yini emandla ekukwenta lokho. Ngakutshela nyalo kwekuthi babe bede emandla futhi abayuze babe nawo emandla ekwenta lokho, noma bangakutshela kwekuthi batawuba nawo bona emandla, batawusebenzisa head 60, kube njani, kube njani, ngemanga lawo lalihlada, bede emandla ekukwenta lokho. Kangangoba ngeminyaka thite, nangikhumbula kahle, nge-2013 noma 2015 khona lapho, kuke kwaba nephalamende leyashaya i-vote of no confidence, ilandzela le constitution yakaNgwane, icitha wonke le cabinet ya Barnabas Dlamini. Iyehluleka leyo vote of no confidence ngoba Mswati wasuke nje wangayinaki, ngoba uyati ukuthi lamandla ekubusa lelive akekho kule phalamende, akuye, it's minority rule, ngilapho lamandla lahleli khona. So bengithanda ukuchaze ke lokho, Maswati lamahle, ngoba nga-1973 labanye bethu bebangadalwa, labanye benu bebangadalwa, abati lokuthi lelive lakaNgwane solo nanamhlana loku libuswa nga-1973. The 1973 decree is alive, it is not dead. Kungako tinhlangano leti progressive letikhona eSwatini, i-Multi Stakeholder Forum, MSF, ne-Political Parties Assembly, kanye nemaSwati nje onkana lafuna inkululeko, one of the key demands, noma ke lekungikona sikufuna lokumcoka kakhulu kunalokunye, indzaba yekuthi live alibe nemthetho sisekelo lomusha, umthetho sisekelo lotawususa emandla kulelidlanzana leliholwa bukhosi, ubeke emandla kuhulumende lokhethwe bantu. Ilapho nje lendzaba lesikuyo. Uma ngabe ke sifuna hulumende lokhethwe bantu, kusho ukuthi ifuna sibe neconstitution, neluhlaka lwemthetho sisekelo loluniketa labantu lamandla ekubusa nemandla ekutiphatha. Le constitution lekhona nyalo yaMswati nemndeni wakubo akusiyi constitution lesiniketa emandla ethi singakha lo hulumende lesithi siyamfuna, a people's government. Ngawuchaza ke nyalo kwekuthi ngisho ngani kwekuthi le lo hulumende lona, noma ke lo hulumende wetinkundla, ngumbuso wedlanzana. Ngawuchaza ngekuthi ngichaze lokuthi tinkundla, iphalamende yato ime kanjani, tinombolo takhona tisebenta kanjani. Ngiphindze ngichaze, Maswati lamahle, kwekuthi uma sifuna kushintsha, uma ngabe sifuna kushintsha le constitution lena lesinayo nyalo, ithini yona ngendlela yekuyishintsha, ithini, tithini letigaba tale constitution letikhuluma ngekuyireforma noma ngekuyi-amenda. And ngitawucela Maswati thi nilalelisise lana sengikhuluma ngaleso sigaba, ngoba tikhona letinkulumo letikhona lesitivako letithi fakani bantu babe banenge eParliament kuze nitokhona kureforma iconstitution. Sike sambona nemhlonishwa Mthandeni Dube kune video yakhe icirculator. Ngimvela buhlungu wanyamatane kulesimo lakuso, kodwa ngiphindze ngimvele buhlungu lokukhulu lokuthi ngathi sola kusi nalangcondvweni yakhe lokuthi tinkundla tiyini futhi tinkundla tisebenta njani. Kufaka abantu babe banenge eParliament kuzama kushintsha le constitution yetinkundla kude la kutasisita khona, because it's not a rule by the minority, by the majority. Ngumbuso welidlanzana, it's a rule by the minority. Naleti nombolo, lendlela leyakhiwa ngayo le constitution, lendlela leyasethwa ngayo le system, yasethwa ngendlela ukuthi ningakhoni nini emaSwati ngebunengi benu nangelivoti lenu kuyi-override le dictatorship yetinkundla, ngoba tinkundla tiyi-dictatorship. You should know that ubede umuntu loniyengako la bathi bayonifaka khona, it's a dictatorship. And kunetindlela ke tekusebenta nangekulwa ne-dictatorship. Kunetindlela lesitatiko mhlaba wonke ngawuhamba ucethe kude live lelake lathatha ebantfu labake bathatha khona emandla basebenzisa bubele noma ke basebenzisa umthetho walomuntu lobagcilatako. Ungahamba ucethe kude la kwakwente kanjalo khona. Ngisho eRussia ngerevolution, i-Russian Revolution yale kubo 1917, batama ngokuthi bamikise abantu eParliament emahlandla zaba mathathu, bathi kumbe iParliament itasisita ngekuthi le Parliament kwakuyiParliament yemgciladi, yakhiwe, isethwe, i-institutionalizwe kwekuthi i-perpetuate lobugciladi. Ayizange isebenze leyo ndlela yekubamikisa eParliament, yaze yachithwa leyo Parliament kathathu. Solo bantu bakhuluma into yini abafike baze bathatha letinye tindlela. Tawudzika ukuthi nihambe niyofunda ihistory. Ngiyati labaningi beni bayifundzile ihistory esikolweni, bayati ukuthi kwase kwentekani emva kwalokho. Maningi-ke ama-revolutions lesiwabonile emhlabeni wonke. The latest wave kube ngilama revolutions lokuthiwa i-Arab Spring, bo-Tunisia, bo-Egypt. Lana nje ngiseklasini nebantu base-Tunisia nabo-Egypt labahle bangixoxela bekwentekani le ngesikhathi kwenteka lawo ma-revolutions emaveni abo. So asesibuke ba comrades nani Maswati lamahle, sesibuke letinombolo leti lesikhuluma ngato. Nga 2005 kwakhiwa le constitution lesinayo namuhla. Umuntu akachaze ke nalokuthi le constitution lesinayo ayizange i-endorswe.